nan batamu. Adiak lah biaso sanang iduik di rumah gadang. Lai den nantikan janji-janji di malam ka babulan tarang. Raso langik babintang, raso malam ka panjang, denai adiak tinggakan. Tibo Samsul lah. Eh, rancak juo sorongnyo, Sul. Tibo, Da. Oh, Da. Patang Da ka ngecek kan, Da. Kalau ado ka manga-manga tu, batanyo den ka Uda lu kan? Yo. Batanyo ang ka den lu. Ka manga ang tu? Ah, anu mo deh. Si Bulek. Bulek tu elok urang nah. Tapi kadang-kadang tu lah, capek jadih eh. Tapi beko indak salai. Tu ka manga jo Bulek tu? Maajak den pai ka rawo, Da. Pai mamanen lauak eh, Da. Dulu pernah den mah tu nan Sul jo Bulek tu. Diajak den pai ka rawo lah, cek. Lah den jadiin. Lah sajam, 2 jam den manunggu, ndak tibo-tibo eh, Da. Tu den telepon eh lai. Eh, keceknyo ado paralu lah nan lain. Patang carito eh, Da, laweh tabek eh, Da. Ni banyak panen ko, Da, bajuta-juta dapek pitih dinyo cek eh, Da. Iyo, lai tahu den nah. Memang laweh tabek Bulek tu. Pernah dulu den lalu jo sungok sinan. Ah, inyo tunjuak ni sungok. Ah, tu tabek Bulek nah, Om, cek eh. Den ketulan, Sul. Kalau lah kanai sakali, maleh eh den lai nah. Bisa lah nenggang lah, jan pai urang lai. Rajo lah awak siko. Yo, Da. Den baka sarok ni lu, Da. Den pandang-pandang salo jari, cincin suaso mano kini. Santano galau jantuang jo hati, hati den rintang banyanyi-nyanyi. Nyanyi-nyanyi Uda den. Pai den jo Bulek, eh. Ayolah. Pai den jo Bulek. Kanyo berang ni duo-duo den tu. Duo-duo den jarang berang-berang mano ka den nyo. Lah sudahlah den ambiak banda untuak maampang aia. Ah, mudah-mudahan ujan ari beko, ah, bisa panuah banda jo aia. Muntah den tu. Samsul. Sul! Samsul! Kama eh? Iko lah pai ka rawo nan jo Bulek. Payah. Kareh angok. Ansua-ansua pulang lai. Ka rumah lai istirahat ko. Telepon lah Bulek lu. Alah, Lek. Alah, pai tibo rumah den, Lek. Manyuruik-nyuruik sajo den kalua dari parak tadi. Jadi, pai. Eh, adeh. Tak lah jadi pai deh. Alah. Alah. Sanu numbuak dah. Dah. Ah, nak pulang. Payah den maimbau-imbau tadi. Macam mano nak payah jo bulek? Oh, gigiah juo nak pai jo bulek. Bara nyo janji pitih tu? 500 ribu dah. 500 ribu? Tu dapek? Ndak ado, dak ado. Adolah caronyo, cek. Sul. Bagilah tu 500 dah.